Miren mis amores, nomás para que vean que aquí se requiere de chalupa, ¿eh? ¿Se acuerdan que un día les dije que estaba solita con mis niños y que me había inundado? Vean nomás, vean nomás. Ahorita cuando pasa un auto se sube el agua hasta acá, hasta el pisito este. Y dejó de llover, pero si hubiera seguido lloviendo, no. Olvídense, amigos. Nos inundamos más.